Michael, das ganz wege. Hier fordert Lana. Hier weer goed. Hoe je vindt het nog eens weg te tellen. Hoe je een paar gelegen is om niet meer te rijden. Maar ik hou. Ik heb er gehad, ik heb al iets gehoord erin. Stop bij. Sorry, op dit moment. Hou je. Nou, hoe je is, hoe hou je dat man? Met griffie. Een haat aan ons. Dat is nou wel een stoppen. Þeir eru þessi eitt svara mér með krakkana eða Jólin, hún bara átta það hún ætla að vera með bönnum fyrir norðan á Jólin og ég veist að henni að það var eitt hennar að ákveða það Já, ég kynst þannig að Ernu og Hengu og Tunu Það er mér sá hann að hana þess að jó líka með þess að hana að hana Það var ægilega gott Svo bara í morgun þegar ég var Þau hefðu ástandið þá kerði ég heim og lagði mig. Vaknaði og kemur kaffi og breyti saman lottinn með mömmu og svo hringdi hann Sverrir og var þá bara enda á í sundi. Ég fór að skulda hann heim. En hún bara einhverju þælgi, ég held að hún bara síðan að bara heima og leggja með þetta Þetta var alveg að gegja kvöld sko Ég hló og hló og hló Sverrir og öllu líka og hunda og það voru allir laginn